Zani teng Kawl galkap te a hu, Kawl galkap a kap kipawl a Zoral mite ang hu so, ang hu so pai ven. Mi zong ut gal lo ding. Io Kawl galkap tawh mi kipawl theihna khat om veve kha ding hi cianga mi zong tua mi haw mi a maw kan lo. Tua banga mi kimawlsol dih lo. Ei zong i vanpuhnate kitheisan nuam loin, note in tua bang nang bawl cianga i vanpuhnate lampi teng zosia kimu, mailama bangci dan vanpuh ciang kilungkham. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ang muak kik leuleu ing. Tuni kei tawh i etkhop ding video le i ngaih ding thu ahih leh i video tensa khat a en khin a ngai khin ten a thei ni in ah, a ngai nai lo ten tel pak kei ni in ah, a ngai nai lo ten na ngai un la, tua khit ciang hih video en leu cin tel pah nu cin ah, ZRA te in ah Zoral mite hih Kawlpi lam ah Khampat lam khawng ah maw, Zoral mite pen thau tawh panpih hi, thau pia hi, thau 18 cih maw pia hi cih pen CDF Tonzang galkapte in ah a ummawh maw, Kawlpau in gen ni ci leng sutsuai in ah ummawh uh. Tua dan ah kipawl hi mate, Zoral mite le ZRA te kipawl hi cih pen ummawh. Tua pen a page pan vua, live luan khat in zong gen, i tensa hi maw, tua pen a lai mahmah ta zong ten in ah Zoral mite le ZRA te pen kipawl hi ci a CDF Tonzang galkapte in ah tua dan a laisuahna nei, thugenna nei in ah CDF Tonzang galkap zong pen Zote vive, hih lai-ah zong Zoral mi ci a om. Ahih ciangin Zote sungah zong thautawi nam nih a suak, amau kikal ah zong tun buaina om suak ve maw. In ah tua pen hih lai-ah sanggampa in ah Kawlpi lam a Zoral mite lam pan a maw gen kikna mipite i theih dih leh, CDF Tonzang galkapte i mawhsakna tungtawn in a dawn kikna video hi in ah, bang teng lian mate, ZRA te tawh koi dan a kiho, koi dan a kizom cihte a kipan aman hong gen dih in ah, kei tawh kipan ngaito khawm ni in ah, kam tam pau nawn lo in ah, let's go. Hello, leitung bup a om Zotate, keimah Aung San Khua Zopi, khat pen Zosai sang thei van, tua lai-a te pen Zosai, Zopi sang thei van. Tuni a tum pansa mipi teng zosia sai ni. Media te, Facebook te, WhatsApp te la kibu fai ta teng in bawl zi. Keimah mah zong tuni nung a ang kisuak kha hi ing ci kan gen nuam hi. Ahih leh Zoral mite le ZRA le kipawl ta. Zopi Aung San Khua pen Zoral, ZRA ta hi, hi te hi ta ci gen hi. Ahih leh ZRA tawh kimu dia pei pokpok. ZRA piang hi leh CNA tawh ZRA kimu a, ZRA tawh CDF Tonzang tawh kimu a, mi setong pa nuam kile le kibawl uh hi. Tua dan a mi tha lo ten zong a kibawl thei uh bang a, ei ken zong lampi khat ka sui a, Nazang le Bungmual meika na thute ah Bungmual hausate tawh ka kimu na ka kimu kha sia, Nazang a RC Topa pa, sorry, RC Ship pa, Makung ka kimu in Nazang, Kawl le khua ka kimu vu in, amah pa lampa no lamkaite in, khangnote, khangtha lamkaite in minam gang bawl sin vun len, kilen tu hen ding vai om uh len, khua le tui a zong ko Nazangte am sia sui khua le tui zong kile kia nuam ing, tua mi nung vai om pi in ci gen hi. Ko na mahmah hi. Ko ka su le zong internet tawh kai lo hi, meeting zong ka na kai si. Tua bang tawh thupha i pia, thu ngen pia, io, a mual a mual a thupha piana teng zosia zong a theite nuamna zong nuamna. Tua mi tawh ken bangmah hi leh i Zo khua ta lawmlawm a, Zote in tung thei kia lo ding, i khua le tui a tung sia lei pen mailam ah a min teng pen hampha in minam tum khat i kilahpih kha va ci lungsim tawh kei zong hih theihna bang tawh a sunsa a, sunsa a, Zote gal, Zote tawh gal kipiang, Zote khuate na meihal kingah, i kingam lo hang a va kipei in, va kiho in, kimu thei in va kihak a pah baw hi. Tua mi pen, tua mi bang a king kiho ciang a ko in niau zat a kiho lo a, thu ka khe, ka khe lo a. Gal na kikap ciang un sir upadi om hi, tua mi sir upadi tiang zui vun, khuate meihal si vun, note gal a do, pamungte lungkim lo, Tonzang a va kikap vun, len Tonzang a om a te om na va kikap vun, khuate meihal si vun kici. Tua mi thu pen ang min ciang a bang bawl kia uh e ci leh, ZRA te thau pi hi bang hi ci. Ahih leh ko in ZRA te kua thau ka la dih uh leh, ZRA te Kawl galkap te a hu, Kawl galkap a kap kipawl a Zoral mite ang hu so, ang hu so pai ven. Mi zong ut gal lo ding. Io Kawl galkap tawh mi kipawl theihna khat om veve kha ding hi ciang a mi zong tua mi haw mi a maw kan lo. Tua bang a mi kimawlsol dih lo. Ei zong i van puahnate kitheisa nuam lo in, note in tua bang nang bawl ciangah i van puahnate lampi teng zosia kimu, mailam ah bangci dan van puan ci zong kilungkham ahi ci gen nuam ing. Tua zia na hoih kisem lai kawm a, ei a dia i mi sa dia le hamphatna kibawl ahi laitak in, note in tua bang nang media tua nang bawl uh ciangah pen zari suat ahi, bang zia di sia di, mat di, tha di, guai di na ci ciangah a gen teng zosia pen Zote hi, Sim le Hmarte hi lo, Zote na hi uh a, Zote a dia thu hoih va sia, Zote a dia thakhau na ka na bawl hang zong hu. Io, sile tuna commander ka sep lai a zong thau ka na suipih zawh ciangah thau ka na puapih uh, galkapte kem mai a ka na phiatpih uh, pami tua ciangah pami pamungte, pamung nong aw tua lai CDM tua hua langah India gam a om laitak mun haw a kihan in Victoria kem a kihan man hawt in tua tangah nang palai in om pia ampa khan na ki om pia tua mi ding tua ciangah na kisem pia ciangah ua ka ngin mahmah commander man sa i phiau kia tua dana Zote ti sa na phau pi. Ahi le tuni tutan a committee member, committee meeting ka nei lo na ka sian ci dang hau pawlkhat teng gen um a, committee member ding a hausate khat zong om lo hi. Hausate kun, hausate NUG hausate hi zaw a, pumu hausate hi zaw a, hausa ding mun a koi a ka zahtak uh a, ka peipeina phalna ka kingen uh hi. Ahi le Zarete, Zarete tawh Zote tawh, Site Tonzangte tawh kikau uh a, Zote kimudah mahmah, Zare le Zote, Zote Zare mudah mahmah. Tua pen no i mudah pen thu khat hi. I ti ka pen, i khua mei ka pen bangci dan a how to be develop again, how to be relief again ci na tawh kipei hi. No zong lampi hong vun, no zong kikap si vun. Tua ya na phetsa lo tawng so pho tuah statement kitho, Kawl lai a ka tho uh, Mang lai zong kisam yang tho pi ka bang. Statement a kitho in, Zote in, Zote a omna, na zang bum maw, Simte zong om kha na ven, io, om kha na ven tua tangah. Tua mi khua, be, midi tak phuai mah, na thai pho tuah, io, Zare Eastern Command te hi zong a, Pamung te hi lo a, hi zong a. Tawng so khe a, tawng so pho tua khe le, tui khe le, a te sin le na piang la khe le lu, ta la so mi mi no, no, ta la chen na su su. Tua mi hi zi, kei pen in, Zo Army, Zogam. Zo Army, Zogam tu. Hi zin, ka na sem susu dia wa. Ka man ka gan ka musia, tu le tu le tu zong Pamung tawh ka kio thei wa. Io, a kio thei lo. Zanga zong, Zo, Site Tonzang ka kapte le, Zo Army te na kimu wa, a le mu wa. Bangmah thubuaina om lo hi ci. Gen om ing, ahi vang media tungah pen, Zo Lu Tai Thon le, Joshua Hau Lian in thu a gen hi. Joshua Hau Lian in kei tawh nei kha nei ni ka kiho hi. Ama thu tawh ka thei uh hi sung thu mah. Nei kha nei kei ka kiho ngai lo pi messenger tawh. Ka kihona uh Zoom ah meeting interview ni dang ah bangmah ka pawl lo a. A Zoom ah meeting ah, Zoom meeting ah khat vei ka kihona hi. Cian cian mah ka kiho tawh pen Zo thu a gen uh hi. Tua mi zong kisa nom ing. Tua ciang a, Zo Lu Tai Thon pa mah pen single le nina pasa a mu khong khong hin mipi le khana kikoi lo hin ama i khona ding zosia zong miten, Zare dei lo hun khan zong na phian kia va hun, pami va, pami va ci va hun. Na Zare na dei lo pen, na dei lo pen na gen hun len. Zote a le na sem. Zo Army, Zo galkapte le Zo gam a le na sem. Pen, raka nei shau mi o cha ne, io, mo hal si vul le na na sem hun ci. Ken pam video pen, committee member ten, ka GCS te, General Secretary, General Coordinator Secretary te in USA Malaysia te le, USA Malaysia te le, Kawlgam te in i tawng so hi zia, tuni na ka gen hin, President te zo om, Commander te zo om. Dolo se kei ve kita khai ci changa pen. Ngai so hi, io, Zo Army buppi in, zanga koima Zo tu Zo tate na gen se nai si. Koima zo pota ki suai lo hi. Pota ki suai lo in. Hamsatna tomtom tawh huna na kingen vun sum kipia dih hi za kigen in. Mi tom ya kipia in. Sum pia ding kisawm a. Tatanga buaina om ta ci kiciang a sum nong kiha man lo a na kisem man hi ci. Gen tua zi in mi pen minister sa nong kinga hi koima sila tun lang ya sesing. Zare isa nong ya sesing. Na gal na kido le. Gal na kido uh hi zong a, gal dote bangmah buai lo in, leitung a te na buai uh hi ci. Gen om ing, galkapte koima bangmah ka ci si uh a, galkapte na ka sem thei uh a, ka khua le ka tui a na ka sem uh hi ci. Gen om ing, Zo tu Zo ta teng zosia, minute 7, minute 8 video sungah lungkham paikham zong om vau teh, ka nu le ka pate ko na sim, sanggam te sim om vau teh. Ahi vangin, nilai kipansa, UZO, ZYO, I aw neu a masa zia huai na kisem, tua ciang user a kisem, tua masa sia tua zan na kisem. I sepna, i nu le pate, Kawlgam galkapte ukna nei a om lai zia. I sepnate, i bawlnate kiphong nuam lo, kiphasan nuam lo. Tua ciang a i kibawlsiatnate, i aw, i kibawlsiatnate kiphong nuam lo ahih manin, pilvang tak na kiom laitak in, pilvang tak na kihem ka hi zia in, pilvang tak kiom hi zia in, na kisem hi zia in, Zote na i sepna, tha i khauh semsem le, ei, Zo galkapte thau ta zong nite kipahpih vai ci om lo a. Zo galkapte bang nite, susia vai, mi sisa vai ci nang bawl uh ciangin, Zote na sepna, i simmawh, i nuisamte om ding hi ci. Kia nuam ing. I aw, kua mah bang om e ci leh, a pe mian le, a pe thei pai uh ve le tai le, a pe au mah mah khau, a pe thei pai uh ve phiat ci ja le. ဆိုတော့ CDF Tonzangte, supporter te na lunggel uh, na lunggel uh bang e thei singin, i bang pam uh tawh kiho thei ing, so, simpi hi, i sang comment tawh kiho thei simpi hi, mailam ah, tampi tawh kiho, kiho, kiho kha lai ding hi. Gal kikap uh le kikap ta uh hen. Khuate, koimah association sa, tam masa lo, kha bei tawh. Khang tawng sawm ya hi. Zari, i sante, i zong a, CDF Tonzangte zong a, na susia hi. CDF Tonzangte na susia ka cina hi si. I ba, zari, i sante kua nong, ka tawng sawm sa hi. Yo, mailam ah, koimah sim a zo. I buai nawn lo ding. Zo National Union, Zo National Union, Zo nampi kibawl khop thei nading le Zo nampi kom khai khop thei nading, Zo National Union, Zo mi kisem to lo hi. Cin gen nuam ing, lungdam ing. Ok. Hi na, dena a mai-a i gen mah bangin a maw. Ya i sanggampa pen ZRA le EC te tawh va kimu. Tua a kimu a ciah kik cianga CDF Tonzang galkap lamte inah, CDF Tonzang inah hih Zo Army te pen ZRA le EC te tawh kipawl inah na semkhawm hi ci pah a lian cih dan hi inah, tua thu tawh kisai a gen kikna maw. Hi inah ama i genna bulpi ah pen na kikap nop vua le kikap un, na kido nop vua le na kido un, ahi hangin ah khua le tui mate hih khuasungte susia kei un cih pen ngetna va nei ing ci maw, ZRA le EC te kiangah tua dan a gen hi inah. A tua a kimuhna teng uh pen a kipawl dan a CDF Tonzang lam a te inah na mawhsak cih dan khat hi inah, mailam hun a bang dan in ang piang lai tam maw? A mawhsak lai ta um, ahih kei leh a telsiam ta um cih a kipan Zo, tu laitaka PDF Zoland le ZRA le te tawh kibang hi pian, pian ta maw, tun Zote zong buaihuai mahmah, i nuih hangin ah a lungkhamhuai mahmah hi maw. Nuihzak huai napi inah, hi nia nua ta e maw, thautawi tam luai cianga. Hi inah koi dan ang piangto lai ding cih kei tawh kibang inah, bangci dia, mailam hun ah ken thuthak ka theih le maw, channel pan tento zelzel ding hing cih, channel pan inah ka theih dandan inah hih dan a video pawlkhat ong tento zelzel ding hing cih gen nuam ing inah, a tawp dong ensak a kuamah khempeuhte tungah lungdam, mailam hun ah video hoih nono video thak tawh kimuto lai nei leh.